Ujungna, pajumpang ma ho dohot sasahalak na dihalomohon roham. Saonnari, lomo hian roham tu ibana. Alai, tutu do i? Sian dia diboto ho on holong na sasintongna? Na rumingkot, ingkon diboto ho do imbar ni marlomo ni roha, tergila-gila, dohot holong na sasintongna. Lomo roham tu ibana sian na niidam, umpamana rupa dohot parangena. Alai sasintongna, olo do ndang songon na niidam i ibana. Aha do lapatan ni tergila-gila? Tergila-gila ndang holan ala na niida, alai dohot do pangkilalaanmuna. Ra mansai holong roham tu ibana, alai boi do i muba. Jala hatop do i muba. Tergila-gila holan pangkilalaan satongkin do i. Jala boi do i tompu mago. Jadi, sian dia diboto ho molo on holong na sasintongna? Holong na sasintongna, molo dipatudu nasida haburjuon, ringgas, jala sapandapot taringot partondion. Di 1 Korint 13 ayat 5, holong na sasintongna ndang mangkaringkothon diri sandiri. Umpamana, pikirhon ma baoa na dihalomohon roham. Songon dia do ibana mamangke hepeng? Parminum do ibana? Aha do cita-citana? Marsitutu do ibana mangulahon sangkapna i? Manang holan hata? Jala songon dia do anak boru na sai dipingkiri ho? Angka ise do donganna? Burju do ibana tu nasida? Burju do ibana tu keluargana? Godang do na ingkon botoonmu laho mananda sasahalak. Porlu do tingki. Jadi, andorang so lam bagas holongmu tu ibana, ingot ma. Lomo ni roha boi tubu sian na niida. Tergila-gila i taringot pangkilalaanmu. Alai holong na sasintongna boi tubu dung ditanda ho ibana.